mélodie. Quand le plaisir brille en tes yeux, plein de douceur et d'espérance, quand le charme de l'existence embellit tes traits gracieux, bien souvent alors je soupire, en songeant que l'amer chagrin, aujourd'hui loin de toi, peut t'atteindre demain, et de ta bouche aimable effacer le sourire. Car le temps, tu le sais, entraîne sur ses pas les illusions dissipées, les yeux refroidis, et les amis ingrats, et les espérances trompées. Mais crois-moi, mon amour, tous ces charmes naissants que je contemple avec ivresse, s'ils s'évanouissaient sous mes bras caressants, tu conserverais ma tendresse. Si tes attraits étaient flétris, si tu perdais ton doux sourire, la grâce de tes traits chéris, et tout ce qu'en toi l'on admire, va, mon cœur n'est pas incertain. De sa sincérité tu pourrais tout attendre. Et mon amour, vainqueur du temps et du destin, s'enlacerait à toi, plus ardent, plus tendre. Oui, si tous tes attraits te quittaient aujourd'hui, j'en gémirais pour toi. Mais en ce cœur fidèle, je trouverais peut-être une douceur nouvelle. Et, lorsque loin de toi les amants refuient, chassant la jalousie en tourments si féconde, une plus vive ardeur me viendrait t'animer. Elle est donc à moi seul, dirais-je, puisqu'au monde, il ne reste que moi qui puisse encore l'aimer. Mais qu'osais-je prévoir, tandis que la jeunesse t'entoure d'un éclat, hélas, bien passager, tu ne peux te fier à toute la tendresse d'un cœur en qui le temps ne pourra rien changer. Tu le connaîtras mieux, s'accroissant d'âge en âge, l'amour constant ressemble à la fleur du soleil, qui rend à son déclin, le soir, le même hommage, dont elle a, le matin, salué son réveil. Stance élégiaque. Ce ruisseau, dont l'onde tremblante réfléchit la clarté des cieux, paraît dans sa course brillante étinceler de mille feux, tandis qu'au fond du lit paisible, où, par une pente insensible, lentement s'écoulent ses flots, il entraîne une fange impure, qui d'amertume et de souillure, partout empoisonne ses eaux. De même un passager délire, un éclair rapide et joyeux, entr'ouvre ma bouche au sourire, et la gaieté brille en mes yeux. Cependant mon âme est de glace, et rien n'effacera la trace des malheurs qui m'ont terrassé. En vain passera ma jeunesse, toujours l'importune tristesse gonflera mon cœur oppressé. Car il est un nuage sombre, un souvenir mouillé de pleurs, qui m'accable et répand son ombre sur mes plaisirs et mes douleurs. Dans ma profonde indifférence, de la joie ou de la souffrance, l'aiguillon ne peut m'émouvoir. Et bien que le vulgaire envie, peut-être embelliront ma vie, mais rien ne me rendra l'espoir. Du tronc à demi détaché par le souffle des noirs automnes, lorsque la branche desséchée revoit les beaux jours du printemps, si parfois un rayon mobile, errant sur sa tête stérile, vient brillanter ses rameaux nus, elle sourit à la lumière. Mais la verdure printanière, sur son front ne renaîtra plus.
mélodie irlandaise. Le soleil du matin commençait sa carrière. J'ai vu près du rivage une barque légère se bercer mollement sur les flots argentés. Je revins quand la nuit descendait sur la rive. La nacelle était là, mais l'onde fugitive ne baignait plus ses flancs dans le sable arrêté. Et voilà notre sort. Au matin de la vie, par des rêves d'espoir, notre âme poursuivie se balance un moment sur les flots du bonheur. Mais, sitôt que le soir étend son voile sombre, l'onde qui nous portait se retire, et dans l'ombre, bientôt nous restons seuls en proie à la douleur. Au déclin de nos jours, on dit que notre tête doit trouver le repos sous un ciel sans tempête. Mais qu'importe à mes yeux le calme de la nuit. Rendez-moi le matin, la fraîcheur et les charmes, car je préfère encore ces brouillards et ces larmes aux plus douces lueurs du soleil qui s'enfuit. Ah, qui n'a désiré voir tout à coup renaître cet instant dont le charme éveilla dans son être et des sens inconnus et de nouveaux transports, où son âme, semblable à l'écorce embaumée, qui disperse en brûlant sa vapeur parfumée, dans les feux de l'amour exhala ses trésors. Laisse-moi. Non, laisse-moi, je t'en supplie. En vain, si jeune et si jolie, tu voudrais ranimer mon cœur. Ne vois-tu pas, à ma tristesse, que mon front pâle et sans jeunesse ne doit plus sourire au bonheur? Quand l'hiver aux froides haleines, des fleurs qui brillent dans nos plaines, glacent le sein épanoui, qui peut rendre à la feuille morte ces parfums que la brise emporte et son éclat évanoui? Ah, si je t'avais rencontré alors que mon âme enivrée palpitait de vie et d'amour, avec quel transport, quel délire j'aurais cueilli ton sourire dont le charme y nourrit mes jours. Mais à présent, ô jeune fille, ton regard, c'est l'astre qui brille aux yeux troublés des matelots, dont la barque en proie au naufrage, à l'instant où cesse l'orage, se brise et s'enfuit sous les flots. Non, laisse-moi, je t'en supplie. En vain, si jeune et si jolie, tu voudrais ranimer mon cœur sur ce front pâle et sans jeunesse. Ne vois-tu pas que la tristesse a banni l'espoir du bonheur? Romance. Ah, sous une feinte allégresse, ne nous cache pas ta douleur. Tu plais autant par ta tristesse que par ton sourire enchanteur. À travers la vapeur légère, l'aurore ainsi charme les yeux, et, belle en sa pâle lumière, la nuit fait baie charme les cieux. Qui te voit, muette et pensive, seule rêver le long du jour, tu prends pour la vierge naïve qui soupire un premier amour. Oubliant l'auguste couronne qui ceint tes superbes cheveux, à ces transports il s'abandonne et sent d'amour les premiers feux.
à Victor Hugo. De votre amitié, maître, en portant cette preuve, je tiens donc sous mon bras le Rhin. J'ai l'air d'un fleuve, et je me sens grandir par la comparaison. Mais le fleuve, c'est-il, lui pauvre Dieu sauvage, c'est qui lui donne un nom, une source, un rivage, et s'il coule pour tout ce qu'elle en est la raison. Assis au mamelon de l'immense nature, peut-être ignore-t-il, comme la créature, d'où lui vient ce bienfait qu'il doit aux immortels. Moi je sais que de vous, d'où ces saintes habitudes, me vient l'enthousiasme et l'amour et l'étude, et que mon peu de feu s'allume à vos autels. De Ramsgate à Anvers, à cette côte anglaise, j'ai donc fait mes adieux. Et sa blanche falaise s'efface au bord des cieux. Que la mer me sourit, plaise au Dieu que je sois bientôt dans ta patrie. Ô grand maître Anversois, Rubens, à toi je songe, seul peut-être et pensif, sur cette mer où plonge notre fumeux esquif. Histoire et poésie, tout me vient à travers ma mémoire saisie des merveilles d'Anvers. Cette mer qui sommeille est belle comme au jour, où, riante et vermeille, tu la peuplais d'amour. Ainsi ton seul génie, froid hors réalité, de la mer d'Ionie, livrait-elle les clartés. Lorsque la nef dorée amenait autrefois cette reine adorée qui s'unit aux Valois. Fleur de la Renaissance, honneur de ses palais, qu'attendait hors de France le coupe-tête anglais. Mais alors sa fortune bravait tous les complots, et la cour de Neptune la suivait sur les flots. Tes grâces néréides et tes tritons pensus s'accoudaient tout humides sur les dauphins bossus. L'océan qui moutonne roulait dans ses flots verts la gigantesque tonne du Silène d'Anvers. Pour ta Flandre honorée, son nourrisson divin, à sa boisson ambrée, donna l'ardeur du vin. Des cieux tu fis descendre vers ce peuple enivré, comme aux fêtes de Flandre, l'Olympe en char doré. Joie, amour et délire, hélas, trop expiés, les rois sur le navire et les dieux à leurs pieds. Adieu, splendeur finie d'un siècle solennel. Mais toi seul, ô génie, tu restes éternel. À Monsieur Alexandre Dumas, à Francfort. En partant de Baden, j'avais d'abord songé que par Monsieur Éloi, que par Monsieur Alger, je pourrais, attendant des fortunes meilleures, aller prendre ma place au bateau de 6 heures. Ce qui m'avait conduit, plein d'un espoir si beau, de l'hôtel du Soleil à l'hôtel du Corbeau. Mais, à Strasbourg, le sort ne fut point prospère. Éloi fils avait trop compté sur Éloi père. Et je repars, pleurant mon destin non pareil, de l'hôtel du Corbeau pour l'hôtel du Soleil.
Madame Henry Heine. Vous avez des yeux noirs et vous êtes si belle que le poète en vous voit luire l'étincelle dont s'anime la force et que nous envions. Le génie à son tour embrase toute chose. Il vous rend sa lumière et vous êtes la rose qui s'embellit sous ses rayons.